Cas nej siab dub dub na? Peb siab tsis dub. Twb pom lub siab nyob ntawm dub dub. Lub siab liab xwb os. Siab liab xwb puas yog? Lub ntawd yog lub cuav puas yog? Nyob zoo os me ab naib. Es cas nej ntxim ntxim hlub ne? Puas yog? Yog mas, es koj niam lawv noj dab tsi yug koj cas koj ntxim hlub ne? Kuv niam lawv noj mov ntse dej. Tim niam thiab txiv los kuv thiaj zoo nkauj tag npaum no no puas yog? Puas yog? Li ntawd kev xyaum qeej no thawj thawj zaug yus nyuam qhuav los xyaum puas nyuaj thiab? Xyaum nyuaj tshaj plaws, yog xyaum qeej xwb, yog tsis nyuaj ces ib yam hais luag txawj tas, tab sis nyuaj heev cov hais txog Hmoob, cov kev cai Hmoob. Nyob zoo os leej muam, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Mab. Xeem dab tsi ne? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj puas yog? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob hauv zos no xwb, hauv 52 no xwb. Koj Hmoob 52 puas yog? Thov nej ho ntxim ntxim hlub yog. Zoo npaum nkaus li qhov lawv cav ntag lauj. Kuj tsis paub thiab. Es tuaj ua si hnub no puas lom zem? Kuj lom zem dog dig thiab mas. Puas yog? Es cas ho tsis pom koj coj koj tus hlub tuaj na? Es kuj tsis tau muaj tus hlub thiab. Tsis tau muaj thiab puas yog? Es cas ho tsis tau muaj no? Tsis paub thiab. Tsis paub los? Zoo nkauj thaum ho. Es yog li ntawd kuv nrhiav hluas nraug rau koj, koj puas kam au na? Laib kawg mas. Laib los? Es thov koj tus lej xov tooj puas laib? Laib kawg. Koj tus lej xov tooj li cas? Kuv tus lej xov tooj yog 216648. Ces yog muaj neeg sau ntawv tuaj na, ces nco ntsoov teb na. Es koj nyiam cov hluas nraug li cas? Kuv nyiam cov nraug li cas los yeej laib kawg mas tsis ua cas li. Tshwj xeeb ces yog lub siab zoo puas yog? Yog mas tshwj xeeb lub siab zoo thiab, seb lawv puas nyiam yus tiag, lawv puas hlub yus tiag xwb yom. Ces yog lawv hlub yus tiag no ces puas tau kam mus yuav txiv? Kuj xav mus yuav txiv thiab tab sis pheej tseem tsis laib li. Yog li mas leej twg los pom na mas yuav tsum ua siab ncaj ncaj puas yog? Yog siab tsis ncaj ces txhob los, yog siab ncaj no ces kav tsij sau ntawv tuaj yom. Ces yog muaj neeg sau ntawv tuaj no ces nco ntsoov teb lawm na. Li ntawd ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo ob tug me ab naib. Koj lub npe hu li cas? Paj Tshiab, xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob Yaj puas yog? Cas nej ntxim hlub luaj na. Koj niam lawv noj dab tsi yug koj? Zaub dab tsi no qhia ho. Zaub ntsuab puas yog? Yog li ntawd mas lwm hnub mas ab yuav xyaum coj poj niam noj zaub ntsuab thiab lauj. Es koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Mos ob los? Es cas nej ntxim hlub luaj na. Es nej tuaj pov pob es puas lom zem? Nej nyuam qhuav tuaj xwb puas yog? Es neb nyob hauv zos no los nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv zos no los? Nej lub zos hu li cas no? 52 los? Es nej tuaj si hnub no puas pom hluas nraug li? Tsis pom, aib twb yog hluas nraug ne, aib twb tsis tau muaj poj niam ne. Tsis pom hluas nraug puas yog? Dag dhau, aib twb yog hluas nraug aib tsis tau muaj poj niam os. Los tseem yog hluas nraug, tsis tau muaj hluas nkauj thiab tsis tau muaj poj niam tseem yog hluas nraug thiab. Kuv twb pom hluas nraug pawg lug nram tej ne. Es koj pom tib cov muaj poj niam xwb ntag. Nws pom ib cov txiv neej muaj hluas nraug no na. Ua, es koj puas tau muaj hluas nraug na yog li ntawd na? Tsis tau puas yog? Ces aib thov koj tus npawb puas laib? Ces muab dawj los. Tsis laib puas yog? Ces thov tus lej yog li na. Tus lej yog 2077706289. Yog li ces aib nrhiav hluas nraug koj na. Ces ua tsaug, tus tod saib nrog tus tod tham soj. Los txav tom ntej no. Tus hlub koj hu li cas no? Paj Ntsais los? Es koj puas kam tham kuv? Kam los? Es aib loj loj koj tsis ntshai los? Koj puas ntshai mas? Ntshai. Tias ntshai no na es lam tso dag, aib lam tso dag koj xwb. Es koj lub npe hu li cas, xeem dab tsi, hu Paj Ntsais no puas yog? Hu Paj Ntsais, xeem Hmoob Lis. Xeem Hmoob Lis, nej nyob qhov twg tuaj? Nyob 52 no. Nyob hauv 52 no puas yog? Ua li ntawd es nyob hauv zos no nej tuaj ua si tau ob peb hnub no los nyuam qhuav tuaj hnub no xwb? Nyuam qhuav tuaj hnub no. Tuaj hnub no xwb puas yog? Puas lom zem? Lom zem los? Cas tsis coj hluas nraug tuaj no? Tsis muaj. Twb tias tsis muaj lam au aib, txhob ntshai ntshai aib no. Yog koj au aib na aib mam li tuaj nrog koj ua si tas li, koj puas kam? Dag ntau ib pliag poob pliag yom es. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau puas yog? Ces aib xav thov koj tus npawb xov tooj puas laib? Sim hais rau hauv no saib. 38033461. Ces ua tsaug ntau ntau, tshav kub koj dhau. Nyob zoo me nyuam hluas nkauj. Koj lub npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj? Hu Maiv Yeeb, nyob Nas Xas Las no. Nyob Nas Xas Las los? Es koj xeem dab tsi no? Xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj los? Es nej tuaj ua si hnub no puas lom zem na? Tsis lom zem, tsis muaj hluas nraug. Txhob dag dag mas. Ntxim ntxim hlub li nej tias tsis muaj no tsis txaus ntseeg li tiag. Tsis muaj. Es koj niam koj txiv lawv noj dab tsi yug nej cas nej ntxim hlub nej yom? Noj qhuav. Noj mov qhuav xwb puas yog? Yog li mas lwm hnub mas peb cov me nyuam mas peb cia noj mov qhuav xwb yom? Es nej noj mov qhuav lawm thiaj ntxim hlub. Los, yog li koj puas noj no yog li na? Kuv noj mas. Noj los es koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Tsis kawm xyoo no. Tsis kawm lawm. Es koj ua dab tsi xwb? Nyob. Nyob xwb. Es tsis yog ua hluas nkauj los? Yog kawm ua hluas nkauj kawg. Es koj kawm tag dab tsi koj ho tsis kawm no? Kawm tag mos peb. Mos peb los? Ces tam sim no koj niam lawv ua dab tsi os? Ua teb los dab tsi os? Ua teb qos. Ua teb qos los es koj puas nrog lawv ua no? Nrog mas. Nrog los? Tias ua tsis nco qab noog lawm los yog tsis nco qab ne, koj hu li cas xeem dab tsi no ne? Hu Maiv Yeeb os. Maiv Yeeb yom. Es nej tuaj ua si hauv no laib pes tsawg hnub lawm? Nws qhuav tuaj hnub no xwb los laib pes tsawg hnub lawm? Tuaj tau plaub tsib hnub. Plaub tsib hnub puas yog? Es tsis coj hluas nraug tsis yaum hluas nraug tuaj li puas yog? Es tsis muaj. Hluas nraug coob li coob xwb os, kuv pom me nyuam tub me nyuam hluas nraug es pawg lug pem tej pem xwb os. Es koj xaiv xaiv puas yog? Tsis yog, lawv tsis nyiam yus. Es koj nyiam cov hluas nraug zoo li cas no? Zoo yam nej os. Zoo yam peb. Ntiaj teb no muaj peb ib leeg xwb ne. Tsis zoo yam nej mas yog li. Los ces kuj au peb yog li na. Ua li ntawd no koj, dab tsi thov koj yam dab tsi puas laib na? Laib mas thov tsi. Es yam no mas txaj txaj muag hais lam tso dag xwb, xav thov koj tus npawb xov tooj no puas laib? Tau me saib tso. Saib tso los? Saib tso. Nws saib tso nws yuav muab thau los no na. Tsis nco qab hais lawm tab sis no yog cov hluas nkauj Hmoob nyob rau Nas Xas Las sab es Las Kaum tom no na. Saib seb. 02038432920. Yog leej twg hnov lawm ces yog tus no na. Yog li ntawd lawv hu tuaj rau koj, koj puas txais? Txais mas. Txais los koj puas khib oos? Tsis khib oos. Tsis khib oos puas yog? Yog li ntawd mas nco ntsoov txais os. Nyob zoo na, hnub no kuv tuaj ntsib ib cov tub dhia qeej na yom, tsis yog tuaj tub, tuaj ntsib ib cov tub dhia qeej nyob rau ntawm Nas Xas Las ntawm no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj los noog lawv npe hais tias lawv lub npe hu li cas no na yom. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj, hle koj daim ntaub saib. Kuv lub npe hu Ntsaim, xeem Hmoob Xyooj, nyob Nas Xas Las no puas yog? Hnub no nej tuaj dhia qeej nyob rau ntawm tshav pob no puas yog? Es tuaj dhia qeej es hub xwv li cas xwb, puas teem tej puas lom zem thiab? Hub xwv tias teem tej tsawv thiab muaj ntsis txaj muag, tsis kheev nce vis thi dua. Puas yog? Yog li ntawd vim li cas yus ho los dhia qeej? Vim tias yus ua phwj yus npab ces dhia, lawv hais dhia. Koj puas nyiam txog kev cai Hmoob kev dhia qeej no thiab? Nyiam puas yog? Txhais tau tias yog kev nyiam los ntawm yus, yus nyiam yus thiaj li xyaum puas yog? Qhov no yog ib qhov zoo uas yus los xyaum khaws Hmoob tej txuj ci no yog ib qhov zoo tshaj plaws na. Ces Nej mas nej cov noob mas nej tseem muaj ua kaj xyaum, xyaum kav tsij rau rau siab xyaum tom ntej no ntseeg tau tias nej yuav mus tau deb. Ua li ntawd xyoo tshiab xyoo no puas khoom ua si twg li? Kuj tsis tshua vaj thiab vim sawv ntxov ces yeej tuaj saum vis thi lawm tuaj nyob ntawd. Yog twb tiav tag lawm los tseem es tsis tau tiav thiab? Tsis tau thiab, vas thib 16 kheej. Tseem muaj kheem tib si thiab puas yog? Nej tuaj sib tw tsis yog tuaj es ua lom zem xwb sib tw thiab puas yog? Tuaj lom zem tuaj sib tw. Yog li ntawd mas muaj sij hawm peb mam li tuaj saib tuaj xiam nej. Ces vim los noog tus tom no tias tus tom no hu li cas na. Nyob zoo no, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv npe Neeb xeem Hmoob Xyooj. Neeb xeem Hmoob Xyooj puas yog? Es koj nyob qhov twg tuaj thiab? Nyob rau Nas Xas Las no. Nas Xas Las puas yog? Ua li ntawd tuaj sib tw, sib tw pes tsawg zaum lawm? Tuaj kuj tsis sib tw, tuaj ua lawv saib thiab hnub no ces tuaj ua tos nom, ua nom saib. Puas yog? Nej muaj peev xwm tiag tiag yog? Kuj tsis muaj, tab sis ua tso npab ces yog ua tso yus, phwj yus phwj npab ib si. Ua li ntawd nej tuaj ua si no, cov es dhia qeej ib yam li nej na mas paub tias muaj ib cov hluas nkauj nyiam nyiam no, puas coj yus tus hluas nkauj tuaj thiab? Tsis tau muaj hluas nkauj thiab. Tsis tau muaj mas yog? Yog li mas ntshe leej twg xav tham los yeej tseem tham laiv puas yog? Cov tub dhia qeej ib yam nej mas muaj hluas nkauj coob leej nyiam, kav tsij rau siab xyaum kom yus keej keej, nim hnub mam li coj ib tug tuaj pab so fws rau yus. Yog li ntawd puas xav tham hluas nkauj thiab mas? Kuj xav tham tab sis kuj xav tsis xav yog. Yog li ntawd yog kuv nrhiav hluas nkauj rau koj tham koj puas kam tham? Laib kawg yog. Yog li ntawd yog tias muaj hluas nkauj xav tham koj no yuav hu li cas thiaj ntsib koj, koj puas siv WhatsApp? Kuv siv kawg. Koj tus WhatsApp li cas? Kuv tus 77063698. Ntawm no yog peb cov tub dhia qeej muab peev xwm na, leej twg nyiam no los tseem tham tau tsis tau muaj hluas nkauj no na. Ces peb los mus ntsib tus tom ntej no thiab. Nyob zoo no, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv muaj lub npe hu Xuab. Hu Xuv los? Xuv los Xuab no? Xuv. Xuv puas yog, xeem dab tsi? Kuv xeem Hmoob Tsab. Xeem Hmoob Tsab puas yog? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv nyob hauv zos ni ho. Hauv zos no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 19 xyoo. 19 xyoo puas yog? Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kuv tsis kawm kuv. Tsis kawm puas yog? Puas tau muaj hluas nkauj? Hluas nkauj hnub no kuj nrhiav laij thiab. Nrhiav laij thiab puas yog? Ces peb yuav muaj puas yog? Peb yuav muaj. Ces thib no tuaj dhia dhia qeej tau kiag hluas nkauj puas yog? Kuj zoo siab kawg, hnub no yus tau dhia thiab, dhia nrog Hmoob Av Liab thiab Hmoob pem Xeev Khuam thiab. Ua li ntawd tuaj dhia qeej no hub xwv li cas xwb, yus tus kheej yus hnov tau hais tias yus muaj khuam tawm ntej thiab muaj kev zoo siab npaum cas xwb? Lub xwv twm teej thiab ho zoo siab thiab, yus kuj tsis tshua ntshai, hnub no muaj hluas nkauj tuaj xiam. Coj hluas nkauj tuaj xiam thiab puas yog? Yog li ntawd mas muaj zog heev. Es yog li ntawd no nej tuaj ua si li no, yus dhia qeej no koj puas hnov tau hais tias nws nyuaj npaum cas los yog tias kuj tsis nyuaj npaum cas thiab? Thaum nyuam qhuav dhia kuj nyuaj, yus dhia dhia lawm tsis nyuaj thiab. Puas yog? Ua li ntawd nej dhia cov tham ma das xwb los nej peeb ua si thiab? Cov no hnub no tsuas yog cov tham ma das xwb, hnub vas thib 16 peb mam ua lais kas tawm kheej kham li tej ntawd thiab. Ces txhais tau tias hnub no ces tseem yog tuaj dhia ua si ua kev lom zem xwb, tiam sis yog hnub sib tw ces mam li rho txuj ci los sim puas yog? Hnub no ces tuaj dhia, txog hnub ntawd ces mam rho, yus mam dhia li ab yam Suav dhia dhia na. Yog li ntawd mas txog hnub ntawd mas yuav lom zem heev li na. Leej twg nyob tsis hais hauv Vias los nyob rau qhov twg es xav tuaj pom no los kuj tuaj rau ntawm Nas Xas Las ntawm no yuav pom peb cov tub dhia qeej muab peev xwm tsis yog cov no xwb, tseem tshuav ib pab coob coob thiab na. Ces lawv yuav sib tw yuav dhia kom heev tshaj plaws rau peb sawv daws tau saib no.